Croeso i bodlediad Rygbi Cymru. Dy fi Carwyn Harris, Carwyn Evans, fel yr arfer, a Iestyn Thomas da fi. Hefyd, mae fe wedi bod yn wythnos o rygbi. Sa'n gweud os oedd yn wythnos dda neu wythnos gwael, falle gawn ni drafod e yn ystod y pod yma. The boys, wel, pwy well i ddechrau da na Carwyn Evans ar ôl wythnos diwetha lle oedd e bach yn negyddol, wnawn ni weud. Carwyn, shwt ti'n teimlo ar ôl fuddugoliaeth Scarlets yng Nghaerdydd? O, lot o pesach heno 'ma ar ôl y fuddugoliaeth. Fi'n credu oedd rhyddhad i'w weld ymysg y chwaraewyr, y fforddwyr, y cefnogwyr. Oedd yn, oedd yn fuddugoliaeth, oedd, oedd pawb yn ysu i'r Scarlets gael. Mae wedi bod yn ddechreuad caled i'r tymor yn amlwg unwaith to mewn true Scarlet fashion. Wnaethon ni ddim pethau yn haws i'n hunain gyda disgyblaeth, wel, shocking fi'n credu bydde yw'r unig ffordd i ddisgrifio fe, ond braf cael dod dros y llinell na mewn ffordd a cael y fuddugoliaeth cyntaf 'na. Achos fi'n credu yn y, yn y, y tri gêm cyntaf, yn y dair gêm gyntaf, mae'r Scarlets wedi bod mewn sefyllfa i ennill y gêm, ond mae disgyblaeth nhw, neu mae game management nhw, mae rhywbeth i gadael nhw lawr. So fi, oedd yn amlwg falle bod nerfusrwydd yn mynd i ddod mewn i'r perfformiad yma to, achos yn amlwg oedd hi'n gêm agos. Ond na, falch i gyrraedd i gael y fuddugoliaeth 'na. Fi'n credu fod tackle Blair Murray yn y cornel yn un o'r pethau pwysica sy'n mynd i ddigwydd yn nhymor y Scarlets, fi'n credu, jyst achos y ffaith bod wedi cau e lawr fel 'a a di gwthio fe mewn i touch, just yn dangos bod y bois dal yn moyn chwarae, bod nhw'n dal yn moyn ennill, so na, o'n i'n ddyn hapus iawn prynhawn dydd Sadwrn diwetha. Ie, yeah, oedd popeth yn y gêm na'n dod, oedd dyfarniadau diddorol, y ddwy ffordd, rhaid gweud. Fi'n credu, os ni'n edrych nôl at cais gosb nath gael ei roi, fi'n credu llawer o gwestiynau falle ar gyfer hynny. Fi'n credu y carded felen i Luisi, oedd e bach yn, wel, oedd e'n sefyllfa od i ddechrau da, a wedyn hefyd, wrth gwrs, y gwrthwyneb ar gyfer hynny oedd y bas i Johnny Williams, oedd yn fflat iawn, gewn ni weud. Ond, yes, dim be nes di o'r ddarbi, oherwydd oedd e'n ddoi dîm nath ddim chwarae gorau nhw, mae'n rhaid weud, ond fi'n credu taw Scarlets oedd yn haeddu'r fuddugoliaeth yn dod nhw. Ie, yeah, ond os ydych chi'n cefnogwr o try saving tackle, sydd wedi cael dau mewn un gêm, dy'r un gan Millard ar Bach o niche group yw hwnna, ife? Cefnogwr o try saving tackles. Fi ddim di cwrdd â rhywun sydd mewn y grŵp na, so fi dal i edrych mas am rhywun fel yna, ond ie, yeah, o'n i'n meddwl oedd yr un Millard mynd i fod yn bwysig, a wedyn oedd Blair Murray wedi gwneud y tackle yna tu'r diwedd y gêm, a o'n i'n meddwl falle pryd oedd Scarlets lawr i 30 dyn, o'n i'n meddwl, right, falle bydd y cais mae jyst dod a bydde jyst mor anlwcus i tîm Dwayne Peel, ond o'n nhw wedi dangos sut i ennill gêm ar ôl falle dod yn agos yn y gemau cyn. So, yeah, bydd Dwayne Peel yn eitha pleased dy'r perfformiad. Of course, bydd y disgyblaeth angen gwella cyn y gêm ar y penwythnos, ond fi'n credu bydd Matt Sherratt yn eitha, falle ddim grac, ond mae wedi fod cwpl o cyfleon nawr dros y dwy gêm diwetha ble maen nhw wedi fod yn gemau a maen nhw wedi colli nhw. Ie, yeah, yn sicr, nath nhw colli'r cyfle a y foment, enillodd y Scarlets y foment y fawr yn y gêm, do, Carwyn, yn sy'n meddwl am ffordd nath Taine Plumtree troi'r bêl drosto, ffordd nath Blair Murray atal cais yn, fel nes ti sôn, yn taclo Gabe Hamer-Webb. Hwna oedd y foment fawr, fel nes ti sôn. Fi'n credu, yn y foment yna, falle mae Ben Thomas yn gallu gwneud bach yn fwy i atynnu Blair Murray ato fe i wedyn dadlwytho'r pas, neu i roi bas yn gynt ac aros amdano fe nôl, ond be ti'n credu oedd cryfder y Scarlets? Oedd y sgrym yn gweithio, nhw'n cael cic cosb yn rheolaidd, yn llwyddo i droi'r momentum yn dod nhw, hyd yn oed pan nhw'n dan y lach yn yr 10-15 munud ola. Ydy, a fi'n credu mae lot o fynd lawr i'r ffaith bod eu pennau nhw ddim i weld yn cwmpo leni, fel yn enwedig tymor diwetha, o'n nhw'n colli dyn i'r cell cosb, o'n nhw'n ildio doi gais sydyn, a ddi pennau nhw'n mynd, ond o'n nhw byth yn y gêm. Tymor ma, Un o'r pan maen nhw wedi colli, fi wastad yn teimlo bod nhw, bod nhw yn y gêm tan, tan yn hwyr, hyd yn oed os nhw, os nhw ddim yn ennill. Maen nhw, maen nhw, maen nhw wedi brwydro am mwy neu lai 80 munud. A, a fi'n credu, er bod dyw pethau ddim yn wych lawr ym Mharc y Scarlets, ma, ma, yn amlwg mae ni wedi, wel, dyw pethau ddim yn wych yn rygbi Cymru, ni'n gweld y toriadau oherwydd um, cyllid ac ati a'r carfannau yn llai o faint, ond mae fe weld fel bod carfan y Scarlets lot mwy unedig leni na beth o'n nhw llynedd, a mae ma 'na 23 dyn, mae 'na bob dydd Sadwrn, bob penwythnos, sori, dylse i weud, yn, yn barod i frwydro dros y crys a, a dros y rhanbarth. A, a fel cefnogwr, na gyd ni'n gallu gofyn am fi'n credu, yw bod nhw'n rhoi 100%. Ni'n ni deall y sefyllfa bod ni ddim yn mynd i fod yn cystadlu gyda'r tîmoedd o Dde Affrica, gyda'r tîm o Iwerddon. Ond os yw chwaraewyr ni yn rhoi popeth dros y crys a dros y clwb, does dim byd i ni'n gallu gwneud heblaw i, i clodfori nhw. A mae rhaid fi weud, er falle bod safon y darbys ddechrau tymor ddim wedi bod yn wych, mae'r ffaith bod nhw wedi bod yn gemau cystadleuol yn, yn hwb mawr, achos yn aml mae'r darbys jyst yn absolute washout, a does dim fel positives i gymryd ohonyn nhw. Ond fi'n credu mae'r... Um, ie, ni wedi cael tri, yn dydyn nawr, ma, ma, ni wedi cael tri tymor ma. Fi'n credu mae tri wedi bod yn gemau le mae bob cefnogwr o bob rhanbarth ti'n meddwl, o, mae chance ni'n ennill y gêm ma, dylse ni ennill y gêm ma. A felly gobeithio, er falle byddwn ni ddim yn y brwydro am y pedwar ucha, brwydro am yr wyth ucha, fydd y, y gemau darbi o leia yn rhoi rhyw fath o spectacle i gefnogwyr o'r rhanbarthau, ond hefyd i gefnogwyr rygbi Cymru'n gyffredinol, felly i dynnu nhw'n ôl i wylo'r rhanbarthau, achos yn sicr, um, er bod y Scarlets wedi ennill un wedi colli, mae, mae wedi bod yn, mae wedi bod yn gemau i fwynhau fi'n credu. Ie, yeah, cwbl cytuno. O'n i, o'n i bach yn disgwyl bod y Scarlets yn ffindo fi'n anodd eleni gyda llawer o brofiad yn gadael, ond chwarae teg y ffordd nath nhw weld y gêm allan. A ti'n sôn yn gynt yn byti y ffordd oedd y chwaraewyr wedi ymateb yn credu neb yn fwy na Sam Costello pryd cicodd e'r bêl mas, oedd e'n edrych fel un oedd uh, llawer o bwysau wedi cwmpo oddi ar ei sgwyddau o lwyddo i gael y fuddugoliaeth na um, ers talwm. Um, dyn ni angen sôn amdano wrth gwrs, sgorodd e dwy gais yn y gêm na, um, ynghyd â Harry Millard ag at gêm wych. A os oedd, os oedd uh, well, chwaraewr y gêm ym rhan y gyntaf, falle Harry Millard bydde fe. Ond Gareth Davies, doi gais a wedyn yn cyhoeddi heddiw, fi'n credu, um, neu ddo, bod e uh, yn, yn ddeol yn rhyngwladol. Um, Iestyn, pa mor fawr yw ddylanwad e wedi bod ar garfan Cymru, a be, be yw dy hoff moment o weld e yng Nghrys Cymru yn dy farn di? Um, yeah, mae wedi bod yn dylanwad fawr ar, ar y tîm, a o'n i'n wastad yn meddwl amdano fe fel chwaraewyr sydd yn troi lan ar gyfer pob Cwpan y Byd. A mae, mae tri foment mawr 'da ti mewn pob un mae 'di, mae 'di chwarae. Wrth gwrs, blwyddyn diwetha wedi sgori'r cais cynnar yn erbyn Awstralia i cael y, cael y pwyntiau dechrau, a wedyn pedwar blwyddyn yn cyn, y, y ryngipiad yna yn erbyn, yn erbyn Awstralia. Fi, falle mae fe jyst ddim yn hoffi Awstralia, fi ddim yn siŵr. Ond wrth gwrs, y, y, y foment i fi oedd yn, um, yn Twickenham, y, y gais yna yn erbyn, yn erbyn Lloegr. O reit, falle bydd Lloyd Williams yn dod a dweud falle mae fe'n ceisio mwy o credit, ond y, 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 y llinell uh, support na mae, mae Davies di roi am y cais na, mae fe, mae fe'n really, really dda. Ie, yeah, o'n i'n mynd i ofyn hwn, okay. So, yn fy marn i, foment fawr Gareth Davies yng Nghrys Cymru yw naill ai'r rhyng-gypiad yn erbyn Genia neu'r rhyng-gypiad yn erbyn Ali, Ali Price yn erbyn yr Alban yng, yng Stadiwm Principality, oherwydd oedd e'n gêm fwy falle na, na wedi y gêm yn erbyn Australia yn Cwpan y Byd. Ond, oherwydd i fi, y foment na yn erbyn Lloegr, mae hwnna'n foment Lloyd Williams. Mae'n teimlo bach yn anheg, oherwydd Gareth Davies sy'n sgorio cais. Ond pob tro fi'n meddwl am y cais na, fi ddim yn meddwl am dano taw cais Gareth Davies yw e, ond fi'n meddwl taw cais Lloyd Williams yw e, oherwydd y ffordd mae wedi greu e. Be amdano ti, Carwyn? Be, be, be arall sy'n sefyll mas yn, yn gyrfa Gareth? Mae'n ddiddorol bod chi'n sôn am y cais am y Lloegr, os fi'n cofio yn union be... O'n i'n o'n i'n gwylio'r gêm na yn, yn, yn Nottingham, a fi'n fi cofio ar yr adeg rhegi Lloyd Williams bod wedi gwneud cic mor stupid, ond wedyn tair eiliad yn ddiweddarach, fel, what a kick! Oedd e, oedd e'n un o'r, oedd e'n un o'r moments na le, um, be ti'n neud, ond what a kick oedd hi wedyn. Na, um, fi'n credu, fi credu, falle, beth sy'n rhaid canmol Gareth Davies yw, bob tro mae wedi cael ei, ei noco lawr neu wedi cael ei wneud yn rhy yn ail ddewis fel mewnwr, mae wedi brwydro i gael y crys rhif 9 o'n ôl. A fi'n credu, os oes unrhyw chwaraewr ifanc gyda fel unrhyw fath o obeithion o chwarae dros ei gwlad, jyst edrychwch ar yr ymroddiad a'r popeth mae fe wedi rhoi, bob tro mae wedi cael ei ddewis mewn carfan, i sicrhau mae fe yw'r dewis cyntaf, a mae'r ffaith bod wedi ennill gymaint o gapiau yn dangos y parodrwydd hynny i roi'r gwaith caled mewn. A wrth gwrs, ni gyd i gweld y llun na fe yn ei fest ar ei freichiau fel yr Hulk, felly mae'n helpu os chi'n mynd i'r gym hefyd felly, ond na, fe fi'n credu, mae, yeah, mae just, mae rhyngipio ne yn rhywbeth fel, mae'n darllen gêm cystal â unrhyw un fi wedi gweld. Mae'r ffaith bod e'n gwybod le i fynd, ond hefyd y support lines na, mae wedi sgorio gymaint o geisiau achos bod e'n dal nôl ar ei rediad, neu mae fe'n anticipate o le mae'r attack yn mynd i ddigwydd, a mae'n ffindo unan ar yr ysgwydd tu fewn, a mae'n sgorio ceisiau. Fel, os oes aspirations o fe ysgrifennu llyfr, fel dyn ni'n gweud, the running line of a number 9 dyle teitl y llyfr fod, ond dwi'm yn gwybod beth mae'n ei ddewis nawr bod e'n chwarae rygbi rhyngwladol, ond na, gyrfa wych a pob llwyddiant iddo fe ar ôl ymddeol o'r rygbi rhyngwladol. Ie, yeah, mae pawb wastad yn sôn am Dupont ynglyn â'r support line, ond i fi, Gareth Davies oedd yr un nath dechrau fe, falle fydd anghywir, ond fe oedd yr un cyntaf nes i sylwi bod e'n neud e'n cystal, a ti'n meddwl am y Cwpan y Byd cyntaf yna yn 2015, oedd e ddim yn dewis cyntaf yn fynd i'r Cwpan y Byd na, cyn y Cwpan y Byd, Rhys Webb oedd e, oedd falle sôn bod Mike Phillips mynd i fynd. Mike Phillips ddim wedi fynd, Rhys Webb wedi cael anaf anffodus cyn Gwpan y Byd, a wedyn Gareth Davies yn mynd i sgorio i fynd 5 o geisiau, neu 4 neu 5 o geisiau ar ddechrau Cwpan y Byd yn cyfri y cais na yn erbyn Lloegr, cais na yn erbyn De Affrica yn y rownd yr 8 ola hefyd. A oedd e'n chwaraewr falle un oedd yn syfrdanu pobl oherwydd oedd e'n gyflym, oedd e'n siarp, ond oedd e ddim yn un oedd pawb yn credu, o, mae fe'n anhygoel, a wedyn oedd e'n dod ar y sîn ma pob 4 mlwyddyn a sgori ceisiau holl bwysig, felly t'mo, am yrfa, am gyfnod pwysig, a wel, nawr mae fe'n neud, mae fe'n rhoi cwestiynau ar gyfer y nawr pwy bydd yng Ngharfan Cymru, a bydd ni'n sôn amdano hynny yn y man, oherwydd mae Carfan Cymru yn cael ei enwi ar nos, wel, dydd Llun, sa'n gwneud nos Lun bydd e, dydd Llun bydd e, i ddod. Ond yn gyntaf, gewn ni sôn bach am berfformiadau'r rhanbarthau eraill. Siom i'r Dreigiau, o'n nhw mor agos eto. Maen nhw wedi bod yn gemau, maen nhw wedi bod ynddi, ond Iestyn, just byw e. Ydyn nhw bron mewn y sefyllfa oedd Caerdydd ynddo blwyddyn diwetha, lle o'n nhw ddim yn gallu cael dros y llinell? Ie, yeah, falle. Falle yr un rhan o'r dechreuad mae Scarlets wedi cael cyn y penwythnos diwetha. So, oedd y peth fawr dy'r Dreigiau, oedd y penderfyniad na i mynd am y cic i'r am y 3 pwynt neu a ddim mynd i'r cornel dy rhyw 10 funud i fynd. A Dai Flanagan wedi dweud ar ôl y gêm dy'r BBC fi credu oedd y gêm ar, a oedd, os chi'n edrych ar y penderfyniad yna, os chi'n mynd i'r gornel, mae Dreigiau wedi fod yn really, really dda sgori o yn tyn. Ni wedi gweld, wel, oedd Basham wedi sgori dwywaith, a ni wedi gweld e trwy gydol y tymor hyd yn hyn, a o'n i jyst yn meddwl, ddim am Harry Will Reid, o'n i'n meddwl, reit, fi credu oedd yna'n hollol hawdd, a mae fe llai o bwysau arno fe, a wrth gwrs mae fe'n methu'r cic, a wedyn mae Lions yn selio'r fuddugoliaeth, ond fi credu y peth bydd yn bydd yn pleser i'r Lions i fod maen nhw wedi ennill gemau, a ennill y gemau yn eitha tyn. A wrth gwrs yn erbyn Caeredin yn wythnos cyn oedd pawb wedi sôn amdano y ceisiau nhw wedi sgori o bob man a nhw'n 48 pwynt lan ar y hanner amser, ond nhw wedi ennill y gemau trwy'r pac, a wrth gwrs mae pac gryf dyn nhw, a jyst cwpl o chwaraewyr di chwarae'n really, really dda, ond mae fe yn siom i Dreigiau. Fi wedi sôn amdano'r bloc cyntaf dyn nhw, sut gymaint o gemau gatre dyn nhw. Ar y foment, maen nhw dim ond i ennill un, a mae Benetton dyn nhw ar y penwythnos, sydd wedi dechrau troi lan a ennill gemau nawr. Mae fe'n mynd i fod yn gêm diddorol iawn. Ie, yeah, oedd y gêm yn erbyn y Lions, oedd e'n... I fi, o'n nhw wastad yn y gêm heb edrych yn yr ail hanner bod nhw'n mynd i ennill e. Yn yr hanner cyntaf, o'n nhw'n ennill, falle, o'n nhw'n gallu ennill e, o'n nhw'n 12 bwynt i 30 lawr, ond o'n nhw'n ennill eitha lot yn y gêm. Gathon nhw'r rhyng-gipiau yna gan Harrison Cedi, oedd yn wych chwarae teg, a wel, y gyflymder oedd da fe i sgori cais. A wedyn, cais Cairns yn yr ail hanner bach yn rhy hawdd yn dod i'r Lions, a fel nes i sôn, y foment dyngedfennol, yn, Will Reid yn tynnu gic a bwrw'r postyn. Carwyn, ti'n edrych ar y gêm na, ti'n edrych ar gêm y Gweilch, ife, ife dyna lle yw'r tîm yng Nghymru? Mae ma nhw just maen nhw bron na, a os, os, os mae tîmoedd ddim yn cael y gêm gorau, maen nhw'n gallu cael y fuddugoliaeth, ond maen nhw'n ffindo fe'n anodd, anodd, anodd iawn i gael y fuddugoliaeth. Mae rhaid bod arni yn gyfan gwbl dros yr 80 i cael y fuddugoliaethau yna. O, so mae'n twmlo fel bod y Dreigiau jyst yn yr un hen batrwm. Mae'n twmlo fel bod ni'n cael y sgwrs ma, bron o fod, bob wythnos, le mae'r Dragons wedi chwarae'n dda, sorry, mae'r Dreigiau wedi chwarae'n dda am 60, 65 munud, dyn nhw wedi cael y fuddugoliaeth. Mae Dreigiau wedi cael gêm dda am 65, 70 munud, dyn nhw wedi cael y fuddugoliaeth. Fi'n mynd deall, maen nhw'n siŵr wedi ennill y gêm caleta maen nhw wedi cael adre yn y Gweilch. Fi'n gwybod bod records a popeth fel yna hedfa mas drwy ffenest mewn gemau derby, ond ar bapur, dyw tîm o De Affrica ddim yn teithio'n wych. Os ni'n mynd i guro tîmau De Affrica, adre ni'n mynd i wneud hynny. A fi'n twmlo bod Dreigiau di, di colli tric yn erbyn y Sharks a'r Lions nawr. A fel, i fi, enillon nhw'r gêm erbyn y Gweilch, gan bod nhw wedi dyfal barhau a mynd am y corneli. Gan bod nhw wedi, fel o ti Iestyn yn sôn, di mynd am y cais, di cadw'n dyn. Neled yr un peth fan hyn, fel... Ie, yeah, mae'n ma twmlo fel bod nhw just mewn, maen nhw mewn rut. Maen nhw'n gweud bod ennill yn habit, a mae colli'n sicr yn habit. A fi'n credu bod tîm oedd Cymru ar hyn o bryd yn yr habit na o golli. Fe penwythnos diwetha, un fuddugoliaeth gethon ni, a hwnna achos bod doi dîm o Gymru chwarae erbyn ei gilydd. Dyw e ddim, dyw e ddim yn sefyllfa, sefyllfa wych, ond ar yr un pryd, dwi'm yn credu bod hi'n ddiwedd y byd. Mae yna eiliadau, cyfnodau mewn gemau le mae'r pedwar rhanbarth di dangos bod nhw'n ddigon da i gystadlu. Be sy'n rhaid wneud nawr yw cystadlu am 80 munud a ennill gemau. Dim pwynt bod mewn gêm ar ôl 50 munud os ni wedyn yn ildio 15 o bwyntiau a colli, sa'n gwybod, 35-20. Be sy'n eisiau ni fod yw yn y gêm mewn 70 munud, a bod ni yn cael shot fyna wedyn i ennill gêm, bod y pwy sy'n chwarae fel maswr yn stepo lan a'n cico fe a bod ni'n cael y buddugoliaeth yna. Fi'n mwy obeithiol bod pethau yn mynd i wella na bydd wedi bod yn ddiweddar, ond fi hefyd yn ddigon parod i gyfadde bod ni bell iawn o fod yn agos, bod unrhyw un o'r tîm oedd yn agos i fod yn y pedwar ucha, na chwech ucha, felly stryglan i gyrraedd o wyth ucha. Oedd rhai berfformiadau da yn y gêm, rhai enwi unigolion. Hyn Basham di ware'n dda iawn fel rhif 8, felly mae fe fwy o gyfle fyna na yn blaen esgellwr, oherwydd oedd na blaen esgellwr yn gael gêm wych lawr yr M4 ar nos Sadwrn yn dod i Estyn. Jack Morgan, oedd e'n anhygoel yn ystod y gêm yna ar erbyn y Bulls, er bod y Gweilch di colli a, wel, yn erbyn pedwar ar ddeg am ran fwy ar ail hanner, a heb wir droi lan yn yr hanner gyntaf, ildio 26 o bwyntiau yn yr 20 munud gyntaf yn credu, neu falle llai. Ond oedd Jack Morgan yn ddyn grymus go iawn yn yr ail hanner yn creu cwpl o geisiau. Oedd, a ie, perfformiad really diddorol gan y Gweilch. Herwydd nhw ddim wedi troi lan am y, am yr 20 munud cyntaf. Fi'n credu ar ôl 23 o funudau, nhw lawr 26 pwynt. A chi'n edrych arno nhw yna, dyr, yn erbyn tîm fel y Bulls, chi'n meddwl, uh-oh, mae hyn mynd i fod diwrnod hir a bydd ceisiau jyst dod mewn a dod mewn. A oedd y Gweilch di ymateb yn oce. Okay. Nhw wedi sgori cais trwy ysgarmes gan Dewi Lake. Felly oedd cyfleon cyn y hanner i cael un arall, ond oedd yr ail hanner felly mwy rwystredig i Toby Booth y dyle fe fod. Fi credu dy'r Bulls, nhw wedi dod lan â tacteg i cico i'r corneli, a oedd y Gweilch yn amddiffyn yn falle rhy tynn, yn enwedig 'da'r 'da'r ceisiau 'da Lee Arendse, oedd um, o'n i'n meddwl fod Luke Morgan falle rhy tynn, rhy agos i'r amddiffynwyr tu fewn iddo fo, a oedd jyst gwagle tu ôl i, i roi cic tu ôl, a mae rhywun fel Lee Arendse, ysgellwr dy, dy, dy'r skill set da i, i gorffen ceisiau, so mae, ma fe'n mynd i cymryd e. So, um, A wedyn yr ail hanner wedyn oedd, oedd y Bulls, um, fi ddim credu oedd nhw ddim yn gwybod beth oedd disgyblaeth oherwydd oedd cerdyn coch a cerdyn melyn ar ôl 3 munud o'r gilydd. Ond y, y peth rwystredig dy'r dy Gweilch, o'n nhw wedi colli cwpl o faneddiadau i Tom Botha a Kieran Williams ar y hanner cynta. Dwy chwaraewyr eitha pwysig i, i nhw Ond oedd e'n diddorol i gweld yn yr ail hanner fod nhw ddim, nhw ddim wedi mynd i'r sgarmes o gwbl. O'n nhw'n chwarae mas a, a ceisio chwarae dy, dy'r olwyr, ond, um, ond, ond oedd y hanner cynta, oedd, oedd y sgarmes yn gweithio a nhw wedi sgori cais o fe. So, um, ie, yeah, yn diddorol i gweld y tactegau newid ar ôl cwpl o newidiadau. A, a, a wedyn mae fe just, mae fe just, oedd cyfle yna ar y diwedd i cael pwynt bonus a, a pwynt arall y colli mewn saith, ond o'n nhw just ddim wedi uh, cymryd y cyfleon. Ie, yeah, yn sicr, colli nhw mas ar ddwy bwynt fyna yn fy marn i o leia. Um, Newn ni symud mlaen oherwydd, uh, wel, yn, yn, yn gyntaf, well i fi sôn am gêm menywod a llongyfarchiadau i nhw bod nhw wedi llwyddo i gyrraedd uh, Cwpan y Byd blwyddyn nesaf. Maen nhw yn grŵp gyda uh, Canada, yr Alban a Fiji. Wel, wrth gwrs Fiji, pwy, pwy arall ond Fiji. Um, mae Cymru mynd i ware um, blwyddyn nesaf yng Nghwpan y Byd sydd yn Lloegr. Felly pob lwc iddyn nhw ar ôl fuddugoliaeth nhw yn erbyn Japan. Uh, perfformiad eitha, wel, llwyddon nhw gael y fuddugoliaeth. Newn ni weud hynny, oherwydd o, o'n nhw'n dda yn y rhan gyntaf, a falle um, fel tîm oedd Craig Bellamy yn ddiweddar, ddim mor dda yn yr ail hanner. Ond, yn sôn am garfannau Cymru, fel nes i addo, ni'n mynd i sôn am garfan Cymru dynion sy'n mynd i cael ei ddewis dydd Llun nesa. Mae llawer o safleoedd i'w ddadle, a fi'n siŵr by ni'n dadle am cwpl o nhw. Uh, Iestyn, cwestiwn pwysica i ddechrau hwn, wyt ti wedi ysgrifennu lawr tîm? Oherwydd, tro diwethaf i ni wneud hwn, cyn uh, yr haf, o ti heb wneud i. Uh, mae dy fi rhywbeth, ond falle ddim... Y... Fi, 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 fi credu fi'n ngofio un, un neu ddwy, a fi'n meddwl bydd rhywun yn rhoi enw mas na, ni'n meddwl, a ie, fi, fi ddim wedi dod o fe mewn. So, um, so, so mae ma dy fi rough estimate, ond um, falle ddim un uh, cyflawn a cywir. Ie, yeah, am y dro cyntaf i erioed fi'n credu wedi bod yn gwneud hwn, ni ddim angen sôn am, wel, bydd y bois yma ddim ar gael oherwydd dyw'r ffenestr rhyngwladol ddim ar gael, oherwydd dim ond tri gêm sydd da Cymru dros uh, y mis nesa. Um, gytre yn erbyn Fiji, uh, De Affrica a wedyn Awstralia, uh, ddim y pedwar ni di arferu â, dim Zeland Newydd, dim, uh, wel, dim yr Ariannin. Georgia, diolch byth. Um, felly, um, ond, oherwydd mae'r gêm yna ddim yn dda i neb, fel, heb law am Georgia os maen nhw'n ennill, ond maen nhw ddim yn dda i wylio. Ond, um, boys, lle chi moyn dechrau? Rheng flaen neu tri cefn? Jiw, ddechreuwn ni'n y rheng flaen na fi. Fyny mae, fyny mae gemau'n cael ei ennill nawr. Ie. Yeah. Wel, rheng flaen yw e. A fi'n credu, well, prop pen rhydd yw falle y dewis hawsa fi'n credu. Nid o ran pwy ni moyn gweld, o ran pwy sy'n mynd i gael ei ddewis. Oherwydd mae un bachan dros y ffin ddim yn mynd i gael ei ddewis. Fi'n credu mae pawb yn cytuno, yn siomedig bod Nicky Smith falle ddim yn, yn syniadau Warren Gatland am rhyw reswm. Ond dwi'n um, chwarae'r felly... gweilch ragor, so falle geit i ddewis nawr. Ie, yeah, falle mae fwy o gobeith, gobeithio gyda Caerlŷr na y gweilch. Ond um, dau arall, i, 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 tair arall yw'r tair sydd wedi bod yna am sbel, Gareth Thomas, Corey Domachowski a Kemsley Mathias. Oes unrhyw un gwahanol dych chi, boys, oherwydd heblaw am os mae rhywun wedi rhoi Nicky Smith lawr, mae fe'n anodd i feddwl am rhywun sy'n ware'n rheoledd sydd â cyfle i fynd yn y garfan. Na'r tri fi wedi dewis. Um, o'n i rili really yn moyn rhoi Nicky Smith lawr, ond fi'n credu tase fe newid i enw ddim yn gwisgo'r scrum cap a'n newid fel mae'n edrych, fe dal ddim yn cael ei ddewis. Dwi'n mynd i all pam mae boi yn serennu yn nhîm Caerlŷr. A os rhywun yn sefyll mas yn tîm Caerlŷr, mae'n rhaid bod nhw'n gwneud rhywbeth yn iawn, ond am ba bynnag rheswm, dyw Warren Gatland ddim yn dewis Nicky Smith, a felly hyd yn oed sef yn ennill Player of the Year, bydde fe ddim yng ngharfan Cymru. Felly, ie, yeah, dwi'n gallu gweld neb yn torri mewn i'r rheng flaen yn anffodus. Ie, yeah, fi'n symud dan iddo fe fyd. Um, ti'n edrych ar siwt mae sgrym y gweilch ti'n mynd eleni, fi'n gwybod bod Tom Booth wedi bod mewn y mas anafiadau, ond heb Nicky Smith mae wedi edrych yn eitha fregus yn dyw e Iestyn. So, um, ond wyt ti'n ti gallu gweld unrhyw reswm pam bydd y Gatlin yn newid ei feddwl o ran... Yn enwedig, rhaid gweud bod Kevin Mathias yn, yn enwedig wedi dechrau'r flwyddyn yn dda iawn i'r Scarlets. Ie, yeah, odi, a, fi, a falle bydd Gatlin jyst moyn y cysondeb nhw o'r tri na fod yn y carfan am, am yr amser. Um, fi'n credu os oedd anafiadau fi dod mewn i'r dadl, falle bydd lle i Smith. Um, ond fi, fi, fi jyst ddim gallu gweld e fod mewn yn y, yn y carfan a fi credu y tri na yw'r yw tri bydd yn, bydd yn aros da. Ie, yeah, uh, go on, yes, parhau da'r uh, gweddill y ffrant, uh, rheng flaen. Ta, pwy sydd â ti fel bachwyr? Fel Oes bachwyr? na bolter da ti? Uh, oh, mae ma, ma dy fi Dewi Lake. Um, I mean, fel captain. Um, yeah. So, uh, bach o, um, bach o sioc. Gwyneb, sorry. Ar wynebau pawb eraill. Os chi'n os chi, os chi gwrando, os chi'n gwrando i hyn, mae'r ddwy Carwyn just i, just i roi look really, really diddorol atai. Um, uh, y, y reswm pam yw mae siwt gymaint o dadl yn y reng ôl. Fi ddim siŵr beth mae Gatland yn mynd i wneud fe eto. Wrth gwrs, uh, byddwn, byddwn ni'n cael Jack Morgan mewn y, i ddechrau, ond o'n i'n meddwl o Lake di, di dangos dros y haf fod falle mae dy fe mwy o arweiniaeth o'r, or reng flaen, so, so fi'n mynd am Lake fel captain. Um, ww, wedyn, uh, Ryan Elias fel un arall, fi'n credu, so, mae, mae fe just un o'r chwaraewyr yna sydd sy wedi dod mewn, mae fe 'da llawer o brofiad nawr. A am y trydydd safle, um, mae, mae anafiadau dy Caerdydd yn y, yn y, reng, yn y, yn y safle bachwr. Fi'n credu mae, mae leia ddoi yn nhw da anafiadau. Um, so fi'n mynd i mynd am Brodie Cochran o'r Dreigiau. Mae di mas hefyd. Um, so fi, fi credu mae wedi cael dechreuad dda. Mae fe'n cryf yn adran dacl. Mae wedi gwneud, fi'n credu yn erbyn y Sharks, wedi gwneud dros 20 o dacle. So, um, yeah, fi'n mynd i mynd am y, am y tri yna dy'r, dyr, um, dyr bachwyr. Mae 'da fi dau allan o'r dri na. Carwyn, os da ti'r tri na? Na, mae 'da fi dau allan o'r dri na. Ie, yeah, pwy sy'n methu, pwy sy'n colli mas 'da ti? Brodie neu Ryan Elias? Brodie o ddim yn y, yn, uh, gyda fi yn y garfan, de. Um, o'n i'n stryglo meddwl am trydydd bachwr. O'n i'n mynd siŵr le bydde fe'n mynd, achos um, oedd e'n teimlo fel tase rhywun yn rhoi shift mewn a, a mynd amdani, mae ma chance am Bolter, ond fi jyst ddim yn gwybod o le, le mae fe'n cyrraedd, really, achos... Um, yeah, a dwi'n mynd i dewis carfan i ennill gemau achos bod angen ennill gemau, neu dwi'n mynd i ddewis carfan a meddwl, o, fi eisiau gweld hwn yn wario i Gymru, a fi'n ofni, felly mae cyn, um, yr opsiwn, opsiwn cyntaf fydd e bod yn desperate am wins, a bydd e'n mynd am y tried and tested. I pwy pwy yw'r trydydd, ti? Wel, odi, efe Evan Daniel sy'n Gaerdydd? A dwi'n injured, sa'n gwybod beth sa'n... Mae Evan Daniel gath o'r anaf ar y penwythnos, mae Evan Lloyd nôl penwythnos ma. Fi'n gwybod mae fe'n confusing. Os ti'n gofyn pobl yn y BBC, gath nhw fe'n wrong ar y penwythnos bit. Felly, um, ti'n mynd i ni mlaen. Frustratingly, Evan Lloyd roes i lawr gynta, a ni fel, o na, felly mae fe gath i anafu, so nes i newid ei. So Evan Lloyd, fe bydd y trydydd dewis i wedyn de. Ie, yeah, mae dy fi Evan Lloyd. Uh, fe yw'r un, wrth gwrs, uh, gath e gêm wych yn dydd y farn i Gaerdydd. Um, yn fy marn i, mae, ma fe wedi gwella llawer ers flwyddyn diwetha. Sdim dy fi Ryan Elias. Um, fi wedi mynd am Brodie Coughlin fyd. Mae ma, ma rhywbeth yn biti Brodie Coughlin. Mae fe'n mae fe'n brwydro, mae, mae ffordd mae fe'n dod mewn i dîm Dreigiau, mae fe'n brwydro am ei le fe, dod o tua pedwerydd, pumed dewis blwyddyn diwetha tu ôl. Bradley Roberts, Dee Benjamin, falle oedd rhywun arall beth fi'n methu cofio, a mae wedi dod i fod yn y dewis gyntaf, er bod Dee dan af wrth gwrs, ond eleni mae wedi bod yn wych, a mae fe'n fawr, mae fe'n gallu rhedeg o gwmpas y cafyd, felly a mae datiau fe wedi bod yn dda, felly fi wedi mynd amdano fe, dim byd yn erbyn wir Ryan Elias, ond... Ti ddim wedi colli line out Lenny? Wel, sdim byd y fi'n erbyn e, ond um, fi'n credu weithiau, chi'n gweld yn foment ma lle mae boys yn just mynd allan o'r garfan, a fi'n yeah. wel, falle fi yw'r un sy'n mynd i ddioddau, oherwydd Evan Lloyd yw'r dyfodol, falle. Fi, byddwn ni'n ddiddorol gweld siwt mae Brodie Coughlin yn mynd, a Dewi Lake, wel, nid captain fi yw e, ond captain Iestyn yw e. Ie, ie. Sicr bydd i'r rhan. Os ti'n dewis Dewi Lake fel captain, wedyn yn sicr, a ti eisiau datblygu, mae Ryan Elias yn colli mas. Fi'n fi gallu gweld, fi'n gallu, dim ond fi'n angytuno ydych chi, fi'n gallu gweld na'n digwydd, ond ie, uh, yeah, diddorol gweld beth wneith e uh, gyda bachwr, ond achos dyw'r dyfodol ddim yn edrych yn wych ar y lefel rhyngwladol eto. Un angen gwella ar, wel, un elfen eitha sylfaenol. Um, I fod yn amharchus, ond mae, no, ma, ti'n sôn am Evan a, a Lake, mae'r ddoi o'n nhw wedi mynd o'r rheng ôl. Um, mae Lulu, fel fi'n hoffi gael fe nawr, Lewis Lloyd, mae fe'n wario fel, bach, uh, fel rheng ôl co, er, ar ôl symud o uh, rheng ôl i bachor. Um, Sy'n gweud, gweud hwnna o'r blaen, by the way, fi'n gael fe Lulu, a mae neb arall yn gwybod pwy fi'n sôn amdano. Ond, pam, pam yw'r cwestiwn? Ie, ie. Is it am tangent, ond pam? How on earth could you know what fi fi'n sôn amdano fel Lewis Lloyd, Lulu, oh, sa'n gallu gweld y connection fan nawr uh, cyfenw. Um, ond, gewn ni weld, gewn ni weld. Um, so fi ddim yn rhywun mlaen yn gyflym. Um, Propen tin, Carwyn, na i dechrau dy ti. Um, so, well, ie. Yeah. Um, Hwn yn anodd. Mae hwn yn anodd. Mae lot o ddewis, actually. A mae, fi'n credu tro cyntaf erioed, a lot o ddewis dyn ni propen tin. Os, os, sy'n sy beth da. Fi droi Henry Thomas lawr, fi'n credu fel mae wedi dechrau'r tymor o'r Scarlets, mae fe'n heiddi i le. Um, fi di roi Dylan Lewis. Um, mae fe weld... Adi Azerati mas am... Uh, na, mae fe'n ôl, dyw e? Heb gael ei gyhoeddi ble mas, fi gen i bod e'n... Reit, oce. Okay. So, falle bydd Azerati slash Dylan Lewis den, a roi fe fel a. A wedyn fi di dewis uh, Leon Brown, achos mae fe weld bod yn cael ei ddewis yn aml yng Ngharfan Cymru. Um, dylse fe fod na, dwi'm yn gwybod, ond fi'n credu bod fi wedi dewis fe fel Gatland's pick yn hytrach na Carwyn's pick. I gael pwynt bod e'n y garfan. Iestyn? O'n i ddim yn meddwl fod pwyntiau mynd i dod mas amdano fe. Ond mae popeth yn cysylltu ddim e. Um, fi wedi sgwennu o'n gyd lan, hwn yn cysylltu. Oh. O'n i'n gweld, o'n i'n gweld y beiron am mynd, o'n i'n gweld beth ti'n neud. um, oh, yeah, so mae Azerati mynd mewn na. Fi'n credu bydd Henry Thomas mewn na. Fi'n credu bydd Leon Brown yn mewn yna hefyd. A fi'n mynd i cyfnod pedwerydd. Um, fi credu ar ôl dod mewn i ymarfer yn y haf, fi'n mynd i roi Ben Warren lawr. Um, just rhag ofn. Uh, mae ma, ma Carwyn Harris di, uh, di Sorry. o sioc. Mae ma left field fel mae'n gweud y Saesneg, a mae mas o'r tŷ. O'n i ddim yn gweld hwnna'n dod o gwbl. O'n i'n edrych beth yw hwnna. Fi jyst yn meddwl falle bydd rhyw anaf falle crepo mewn rywle. Um, a, a, yeah, fi jyst, fi jyst meddwl wedi fod yna yn y haf. All right, falle ddim am cyfnod hir, ond um, yeah, just bach o cyfle i gweld sut mae fe'n mynd mewn y, y, y environment na o, um, o, o'r, or gêm rhwngwladol. OK. Uh, Sdim dy fi, uh, Ben Warren, os oedd hwnna ddim yn amlwg. Ma da fi pedwar, ddo, um, oherwydd fi wedi mynd am Azerati, Henry Thomas, uh, ar y foment Leon Brown, ond os chi'n gwrando i'r bod ma am fwy na flwyddyn, fi'n credu bydd chi'n gwybod bod sa'n disgwyl bydd Leon Brown yn gallu cadw'n ffit yn anffodus, oherwydd dyna siw mae fe'n mynd, mae fe'n cael ei ddewis yn garfanau, mae fe'n wario gêm gyntaf, neu ddim hyd yn oed y gêm gyntaf, mae'n cael anaf. Um, really anffodus iddo fe, a gobeithio bod e'n gallu aros yn ffit, a oherwydd mae fe'n wario'n dda. Um, Sa di gweld, yn, yn, o'n i bai bod fi wedi methu rhywbeth, Archie Griffin, boys. Oeddi Ond dyw e'n ffit a ynghyd i ware? O'n i'n gallu... Credu bod e'n ware llawer i Gaerfaddon, ond fi'n credu bod e'n ffit. Fi di hollol anghofio amdano Archie Griffin. Ah, so ti'n bod y prop pen Warren's out. Prop pen oedd yn wych yn Australia. Ie. A o'n i wedi gweld llun y fe ddo ar, ar Instagram oherwydd ni'n gwneud bach o, bach o commentary ar Game Bucks. A, fi ddim siŵr fel fi'n ngofio fe. Gallai, gallai newid? Na. Na. Ah. Yeah, pwy, pwy fydde ti'n rhoi e mewn ar gyfer? Griffin mewn am, Griffin mewn am Warren, fi'n meddwl. Fi just... Ah, yeah. Sa'n syni. Dim byd yn erbyn Ben Warren. O'n i just edrych rhwng yr abarth a ni'n meddwl, fi'n anghofio rhywun fan hyn. A ie, yeah, nawr mae fe just i sylweddoli fod fi'n anghofio Archie Griffin. Carwyn? Wel, fi just yn, fi wedi gweld erthygl ar Somerset Live, le maen nhw'n rhoi updates ar bobl sydd yn anafu. Fi jyst yn gweld beth maen nhw'n gweud fan hyn nawr. Felly, newn ni symud ymlaen i'r ail reng te, wrth i ni ddarllen. Oh, okay. So, in the front row, a significant bout of illness looks set to sideline Welsh international tighthead prop Archie Griffin for the next three games, Bristol, Gloucester a Harlequins. So, falle bydd yn ôl de... Wnaethon nhw wnaethon nhw ware Gloucester weekend diwetha, do fe, Bath? Oedd, ie. So, mae ma fe'n colli weekend hyn to. So, dibynnu fel faint mor unfit fydd yn dod nôl o'r, or salwch. Falle wneith i fi de. Cywir. Fi'n cael fe mewn. Fi'n cael fe mewn. Na, ma, ma, os mae fe'n ffit, y ffordd mae nath o ware yn yr haf, mae rhaid i fe fod yn rhan yn fy marn i. Oedd e'n wych. Ail reng. Mae hwn yn anodd yn fy marn i, oherwydd oedd fi'n credu bod doi dy fi yn lawr yn definite, a wedyn mae pawb arall lawr fel possibles, probables. Oherwydd, chi'n sôn am Chris Tshiunza, fi'n credu yw'r un ti'n sicr o'i le, yn rhannol oherwydd mae angen, falle bydd angen yn, yn y, fe ar, yn y reng ôl yn rhif Gris Rhif 6, a oedd yn dda iawn ar yr haf. Wedyn, mae 'da ti Beard, Will Rowlands, nhw fel arfer yn rhan, ond mae hanner deimlad bod un yn gallu colli, colli mas, efallai. Ben Carter, sydd wedi bod yn wan dda fel capten dros y Dreigiau. Penny Williams wedi bod yn wych, ware wych dros Caerdydd hefyd. A mae un bolter yn dod o dros y ffin gyda Freddie Thomas yn ware dda iawn dros Gloucester yn ôl y sôn. Fi di roi Beard, Thomas, Carter, Will Rowlands a Tshiunza. Ond fi'n gallu gweld bod Teddy yn mynd o flaen un o Beard neu Will Rowlands os maen nhw eisiau ffresno fe lan, fel maen nhw'n gweud, a trial rhywbeth gwahanol. Mae fe'n un anodd fi'n credu hwn, oherwydd byddwn ni moyn gweld Teddy yn rhan o'r garfan, fi'n credu bod wedi bod yn wych am sbel, ond gyda nhw falle eisiau capio Freddie Thomas, Ben Carter yn wario mor dda, mae fe'n anodd. Carwyn, pwy sydd dy ti? So, basically, fi di dewis Williams cyn Will Rowlands, a fi'n cytuno ar y tŷ fel arall. Fi'n yeah, fi, fi, fi credu bod Freddie Thomas yn mynd i gael amser ar y ca fel bod e di chwarae i Gymru. A ie, yeah, fi'n... Byddwn ni'n synnu felly mae hwn fydd rhyw fath o fel swan song, felly Beard yn, yn amlwg da'r sôn bod e'n mynd i chwarae'n Ffrainc. Neu ydy wedi, ydy wedi confirmo neu just speculation? Speculation. Wedyn... Montpellier. Ie, yeah, yeah, o'n i'n meddwl, ie, yeah, o'n i wedi gweld bod yn Montpellier. Wedyn, fi'n credu falle bydd y... Byddwn ni'n gweld Beard falle yn y gemau gaea yn y Chwe Gwlad, a wedyn falle, mae dyna'r tro ni'n gweld yn Cys Cymru, ond ie, yeah, fi'n credu Teddy o flaen Will Rowlands. Ie, yeah, fi'n fi gallu cytuno da hwnna. Iestyn, be amdano ti? Ie, yeah, fi, fi ddim yn edrych dros tîm oedd Racing ar dechrau top 14. Fi ddim yn siŵr faint o rygbi mae fe wedi chwarae. Mae fe wedi bod mewn a mas. Nes i edrych oh. Mae nhw... Mae... Ma, yeah. Y tîm oedd yn Ffrainc, mae substitutions nhw wedi bod yn ddiddorol, oherwydd mae wedi dod mewn yn hanner amser, a mae ail reng cryf da Racing. Mae fe, Woki a un o'r ail rengs Ffrainc eraill. Taufi Fenua. Diolch yn fawr, Carwyn. So mae'r reng, ail reng gryf dyn nhw i ddewis so. Ie, yeah, oedd A, a, a wrth gwrs, oedd ni wedi gwylio'r hanner cyntaf o'r gêm na yn erbyn Toulon nos diwetha, oedd e dim dim ar ôl y hanner. So, um, ond o'n i'n meddwl yr un peth amdano falle ddim rhoi Rowlands mewn. A wedyn o'n i wedi sylweddoli, oedd e wedi cael y haf bant oherwydd oedd Racing wedi mynd i'r cwarteri y, y top 14. Um, so fi'n meddwl mae fe'n mynd mewn, nôl mewn. A fi ddim yn siŵr os mae Freddie Thomas yn mynd mewn. Fi just... Fi, fi ddim yn siŵr. Fi credu mae'r... Mae, ar y foment mae dy ti locks na, dy Beard, Carter, Teddy Williams, uh, Will Rowlands, a, a rhywun fel Twinser hefyd sy'n gallu chwarae fel fel hybrid lock fel maen nhw'n dweud. So ie, yeah, fi'n fi meddwl am, uh, am nhw. Ie, yeah, fi, fi bach yn cytuno. Os oedd yn dewis fi, fi'n credu byddwn ni ddim yn cael Freddie Thomas mewn, ond fi'n credu oherwydd maen nhw eisiau capio fe, a ni wedi edrych ar beth wnaethon nhw da Hathaway, ar ôl beth ddigwyddodd da Feyi Boso, mae sefyllfa bach yn, um, wel, cap them pryd ti'n gallu, falle. Um, hwnna falle yw'r polisi ar y foment. Um, symudon ni i'r rheng ôl. Uh, Wel, Carwyn, uh, nes i weld wyneb ti pryd nath Dewi Lake um, cael ei enwi fel capten yng ngharfan Iestyn Thomas. Os dy gapten di yn y rheng ôl, a ydy enw e'n Jack Morgan? Fel diod feddwol um, Captain Jack fi dy fi, ie, yeah, sim eisiau, sim, sim doubt dy fi. Um, mae fel chwaraeodd erbyn y Bulls yn digon o dystiolaeth pam dylse fo fod yn captain, achos pan mae 14 dyn ddim yn troi lan, mae captain yn troi lan. So, ie, yeah, Jack Morgan fydd yn gwisgo'r uh, captain's armband, fel maen nhw'n gweud. Um, ie, yeah, sa'n mo, fi, fi newydd sylweddoli, fi wedi pigo back row sy'n very Dragons heavy. Um, a fi ddim yn gwybod falle adi hwn achos bod nhw wedi edrych yn dda mewn colledion i'r dreigiau, neu beidio, ond fi wedi rhoi uh, Lewis Hughes mewn. Um, fi'n credu mae'n mynd i'r dreigiau a mae'n edrych fel chwaraewr hollol gwahanol. Um, fi wedi rhoi... Plum... Sorry. Sorry, mae fe'n waren y safle mae fe'n moyn ware. Wel, ie, yeah, odi, mae hwnna'n... Yeah. Hwnna'n helpu. Sorry, just wait. Amazing beth sy'n digwydd pan ti'n chwarae yn dy specialist position. Ti'n chwarae'n dda. Um, fi wedi rhoi Plumtree mewn, jyst achos fi'n credu can't do much wrong. Fi wedi rhoi Basham mewn um, a Aaron Wainwright. Um, ah, fi wedi gwneud y dewis ma fel, probably not going to make it, ond am fel mae wedi dechrau'r tymor, a falle bod yn cynnig bach yn wahanol i'r gweddill i'r rheng ôl, Dan Thomas. A fi'n gwybod falle bod ei ddyddiau gorau fe heibo fe. Um, bod e yn the, the autumn of his career, fel maen nhw'n gweud yn Saesneg. Ond sa'n gwybod, mae just, yeah, mae rhywbeth yn amdano fe, falle, falle neith i fe, sa'n gwybod. Um, so, sawl un sydd 'da ti, Carwyn? Uh, chwech fi'n credu, efe? Ti, ti gael e'n math, yn ti? Lle mae boi sy'n wario i Gaerlŷr, dy ti? O, damo, ni'n cofio am ti fi. O, ni'n cofio Nicky Smith, ni'n cofio Tommy Ruffel. O, sorry Dan, you're out. Tommy, oh, back in. Cutthroat business. Ruthless cutthroat. O'n i'n sgwennu e lawr a nes i roi JM, gap, mae fe'n mynd i enw fe, mae fe'n mynd i enw fe. O, ni'n cofio dy byd am ti fe. Hold on a sec, hold on a sec. Give oh. Tommy Reffel. Ond mae saith o fi, actually. Tommy Reffel, na, o'n i'n cofio dy byd am Tommy Reffel. Bloody hell, ie. Yeah. Fe yw'r un amlwg. Um, yes, sorry. oh, Captain Jack, falle ti'n mynd captain ragor. um, mae dy fi pimp o'n nhw'n sicr. Um, sdim dy fi... Um, sa'n 100% siŵr am Basham. Um, wrth gwrs, mae, mae Wainwright yn ôl sôn, mae bydd e'n dod nôl ar gyfer gêm Connacht oherwydd prinder sydd dyn ni yn y, y rhif 8. A dyn nhw beth fel ataw dal mas. Uh, fi'n credu bydd Wainwright mewn. Um, y problem sydd wedi fi Basham yw, os ti'n dewis fe yn, yn ogystal Jack Morgan a uh, Tommy Reffel, lle mae Basham yn ei wario? Dyw e ddim yn chwech yn fy marn i, mae fe ddim yn cystal y safle yna, felly saith neu wyth mae fe'n mynd i wario, mae fe ddim cweit yn slotio mewn fel wyth yn y ffordd mae Gatlin yn licio wyth, felly saith mae fe'n mynd i wario. Os... Fi'n ffindo fe'n anodd i ffindo le iddo fe, ond fi wedi dewis e. Yr un fi ddim yn 100% yw Shane Lewis Hughes. Mae fe wedi dechrau'n dda dros y Dreigiau, ond a mae llawer o bobl yn sôn, falle fe yw'r boi mae Gatland wedi bod yn aros amdano, ti'n gwybod, yr, yr, yr rhif chwech mawr mae wedi bod yn edrych amdano. Fi ddim cweit yn sicr. Mae fe'n dda iawn yn y linell, a ni weld e'n dwy'n cwbl o linellau yn erbyn y llew, y Lions, ond fi ar y ffin 'da fe. Mae ma, fi asterisk yn erbyn e. Os mae fe'n cael ei enwi, fi'n cael y clod. Os fi ddim yn cael ei enwi, fi'n cael y clod. Iestyn, beth sydd 'da ti? Elfen y match fix yn dod mlaen fan hyn. So, Fi angen neud e. Ffordd mae rhaid tybio ni mynd yn Super Rugby Cymru. Dewn ni hwnna'n ymlaen. Na, na, ni gallu, go, ni gallu gadw hwnna mewn mantais i Carwyn fel, fel yr arfer. Ond, um, yeah, Jack Morgan mewn, Reffel mewn. Um, fi'n meddwl bydd Lewis Hughes mynd mewn. Mae da fi bach o cwpl o cwestiynau dy'r wyth, ond um, fi credu bydd Wainwright mynd mewn. Um, fi ddim siŵr os fi'n cymryd dwy wythwr neu ddim. A os fi yn, pwy bydd yr ail wyth 'na? Herwydd mae, mae Mackenzie Martin felly ddim wedi chwarae llawer o rygbi. Fe, mae fe'n rhywbeth tebyg i Nicky Smith fod Morgan Morris eisiau e, e, newid enw fe, newid ble mae fe'n chwarae, newid popeth, a felly bydd y cyfle dy fe. Byddwn ni, byddwn ni yn gweud, dwi e ddim wedi dechrau ar dân eleni falle. Mae di, mae di chwarae'n well a mae fe ddim di bod mewn carfannau, so fi, fi ddim yn yeah. mynd y fe. Ond fi ddim siŵr mae Mackenzie Martin i chwarae llwyth o rygbi chwaith, so, um, so mae'n anodd. So falle fi'n mynd mewn a, a Basham hefyd, just rhag ofn. Um, so, so yeah, mae, mae Twins e hefyd dy fi fel opsiwn arall i chi chwarae fel chwech. So fi credu mae dy fi Yn ei fi ni'n anghofio unrhyw un. Jack, Jack Reffel, Wainwright, Basham. O, oh, Lewis Hughes hefyd. Mae, mae Twins yn gallu dod mewn. Ddim Plumtree? Fi, fi, fi ddim siŵr ble mae safle orau fe, falle fel, fel wyth. A nawr ti wedi sôn amdano fe, falle fi'n droi, roi e nôl mewn fel um, yn lle Basham. So, um, yeah, Plumtree mewn fel ail wyth. Uh, fi, fi, fi credu bydd... Fi, er mae ma Basham wedi dechrau tymor dda, fi just yn rhyngwladol fi'n gallu gweld e fel saith, a fi ddim gallu gweld e fel wyth. Ble mae, mae Plumtree neu falle even Lewis, Hoy, Lewis uh, Hughes hyd yn oed, falle gallu gwneud rhyw fath o, o job fel wyth, ond Ond fi'n credu os mae Wainwright yn ffit, mae fe'n dechrau. Wedyn mae 'da ti fel y break glass if emergency needed, dy'r dy ddwy arall ti'n gallu mynd mewn fel wyth. Cytuno. Um, fi yn cytuno. Um, yeah. Mae fe'n ma fe diddorol. Beth sy'n... Y, y, big, y cwestiwn fawr yw beth sy'n mynd i ddigwydd yn chwech. Beth sy'n digwydd yn chwech neiff cael ddylanwad mawr a beth sy'n digwydd yn wyth. Um, oeddi Plumtree yn wario mewn chwech, neu ydy Christ Shunds yn symud draw mewn chwech. Um, neu ydyn ni'n wario da doi flaen ysgellor agored fel wnaethon ni yn erbyn yr Ariannin na, wel, rhaid bod yn onest, nath hwnna ddim gweithio pryd ni. Felly, bydd yn ddiddorol shwt eiff e. Um, fi'n credu, to, rhai o'r enwau sydd ddim yn yno, um, sydd da cyfle, Botham, mae fe'n wario penwythnos yma, falle mae fe hanner gyfle Josh McLeod, er mae fe'n blaen ysgellor agored a, a di fe'n mynd i gael ei ddewis o flaen y ddoi fachgen arall, sa'n credu ar y foment. Um, a wedyn ti'n edrych, uh, Mackenzie Martin, fel nes i sôn, sa'n credu bod Alun Lawrence really mynd i cael cyfle oherwydd falle mae fe'n yr ochr wrong o 30, er bod wedi bod yn weld yn dda iawn. Um, a, wel, na i adael e Morgan Morris debate am nawr. Oherwydd fi'n credu bod e falle ddim di ware'r orau, orau rygbi a um, fel nes i sôn, mae wedi ware'n well a ddim wedi bod yn garfanau. Um, mewnwyr, um, o bore yma, bydde hwn wedi bod yn anodd, anodd, anodd iawn, ond fi'n credu mae wedi bach yn hawsa, er bod e'n drist bod uh, Gareth Davies di ymddeol yn rhyngwladol. Um, fi'n credu mae ddoi enw yn sefyll mas yn sicr, yn Bevan a uh, Ellis Bevan, hynny yw, a Thomas Williams, sydd nôl yn waren dda iawn. Y cwestiwn yw, pwy yw'r trydydd? Uh, Iestyn, yn dod i tîm gyntaf. Uh, um, yeah, mae ma da fi dwy na, um, yn sicr. Fi credu bydd... Fi ddim siŵr fel bydd nhw'n dechrau, um, herwydd bydd e'n eitha cyffroes i cael... fel bach o impact y Thomas Williams felly dod oddi ar y fainc, ond falle bydd, bydd Gatland moyn dechrau dy'r dy, dy Thomas. So, dy fi ddwy na. Y trydydd un eitha anodd, herwydd fi'n meddwl y chwaraewyr gorau o'r mewnwyr i, i gyd yn Gymru ar y foment yw Roger Williams, ond mae'r mae oedran falle yn erbyn e. So fi credu falle bydd e'n Gatland jyst mynd am y, y, y pick house a falle mynd uh, rhywun fel Kieran Hardy. Herwydd just cael y cysondeb na. So mae fe moyn ennill gemau nawr. A of course, y gêm yn erbyn y Reds oedd Kieran Hardy wedi sgwrio'r cais ennill y gêm. Of course, ennill yn erbyn tîm clwb, felly ddim yr un lefel o ennill yn erbyn tîm rhyngwladol, ond um, ie, yeah, fi credu jyst y tri na, felly'n cyson. Mae, mae Reuben Williams wedi dechrau tymor yn dda, wedi cael gêm wych yn erbyn y Stormers, ond fi ddim yn siŵr falle'n camu lan. Ond, um, ond ie, yeah, fi credu y tri na yn eitha cyson i fi. Ie, yeah, wrth i Iestyn dorri lan, fi'n credu. Fi'n credu byddwn i'n mynd am Reuben Morgan Williams os oedd dewis fi oedd e. Ond, ie, yeah, dwi e ddim yn dewis fi. Felly, sa'n siŵr os taw geith Reuben Morgan Williams ei ddewis. Fi wedi mynd am Aled Davies. Sai'n siŵr am 'ny, ond fi 'di mynd amdano fe, a gewn ni weld shwd eiff e. Carwyn, be amdano ti? Wel, trydydd dewis fi, yn amlwg, mae'r fi'n cytuno 'da um, Bevan a Tomos. Trydydd dewis fi yw mewnwr o'r Gweilch, achos fi'n credu mae Morgan Williams dylse gael ei ddewis achos bod e'n chwarae'n well na Kieran Hardy. Ond fel nes ti Iestyn sôn, fi'n gweld Gatland yn dewis Kieran Hardy achos bod e, fel maen nhw'n gweud yn Saesneg, safe pair of hands. Oedd e'n wych ar y penwythnos, so faint mor ddiogel yw e, dwi'm yn gwybod. Ond fi just, fi'n gallu gweld e yn mynd am rywun sydd wedi bod 'na o'r blaen a sydd wedi gwneud job 'na o'r blaen. Achos, ie, yeah, ni'n ni desperate i ennill o leia un o'r gemau yma yn yr hydre. Wedyn, fi'n fi, fi credu bydd hwn yn un o'r carafannau mwyaf boring mae wedi dewis, a fi ddim insight o gwbl i be fydd yn digwydd yn Cwpan y Byd nesaf. Fydd e just popeth am biti, dod mas o mis Tachwedd gyda do, dwy fuddugoliaeth. A wedyn, ie, yeah, am ni, fi'n credu mae Kieran Hardy fydd y trydydd dewis. Ie, yeah, sori os o'n i'n dal lan fyna. Aled Davies byddwn ni wedi mynd am. Credu mae fe'n well yn box kick o na Kieran Hardy. Y peth mae fe, falle mae Hardy'n dod, mae Aled Davies dim mor cystal yw amddiffyn. Mae amddiffyn Hardy yn eitha dda. Yn tra bo amddiffyn Aled ddim cystal a, a, a Hardy. Mae, mae Hardy'n fwy o boi i ddechrau da. Ond ie, yeah, fi, fi wedi mynd am Aled, er byddwn ni, byddwn ni hoffi weld Reuben Morgan Williams. A fi yn cytuno â Iestyn, fi credu bod Rhodri Williams a Gareth Davies, actually, byddwn ni, byddwn ni'n enwi fel y ddoi sydd wedi dechrau'r blwyddyn y, y gorau. Ond ie, yeah, falle, falle dim Rhodri, yn anffodus. Yr rhif deg. Mae ma, ma ddoi, eto, fi'n mynd i swnio fel record, y, y tri byddwn ni'n ddewis, dim y tri fi'n credu, but, yw, dim y tri fi'n credu, bydd Gatland yn dewis. Ych chi'n cytuno yna dechrau dy ti, Carwyn, pwy yw'r tri sydd â ti? O, faint o'r Scarlets sydd â ti? Tri? Na, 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 dim ond, dim ond un mas o'r Scarlets, ond tasen nhw'n troi rownd a gweithio fe, cymera'r mis nesa off, ti di haeddu fe, bydden ni'n chuffed, ond to, am yr un rheswm, bod e moyn ennill, fi'n gweld e'n fi'n gweld e'n dewis Anscombe, a fi'n credu mai Tomos a Anscombe fydd yn dechrau fel yr haneri, achos bod nhw'n chwarae 'da'i gilydd yng Nghaerloyw. Sam Costelow, a wedyn fi 'di mynd am Sheedy. To, dim falle'r dewis bydden ni'n neud, ond fi, fel fi wedi sôn yn barod, a fi'n sôn am y record nawr fyd, mae, fe, mae, mae Gatland yn moyn ennill. Yn bersonol, licsen i weld Dan Edwards yn camu lan a'n cael cyfle ar y llwyfan rhyngwladol. Fi jyst ddim yn gwybod os mae'r hydre, tachwedd hyn yw i wneud ni. Peth yw, llwn ni gael y ddadl yma bob blwyddyn. At some point, ti'n gorfod rhoi chance i'r crwt. Ta fe'n digwydd leni, byddwn ni'n mynd siomedig, byddai fel ni. Ie, yeah, byddwn ni'n hoffi weld Dan Edwards fyd. Fi wedi mynd am Anscombe, fi wedi mynd am Ben Thomas, fi'n credu bydd e'n cael ei ddewis fel deg. Oh. Dyna siwr mae Gatland yn mynd i weld e, fi'n credu. A fi wedi mynd am Costello, er byddwn ni'n hoff iawn o weld e'n cael saib. Just, mae fe'n edrych fel boi sy'n angen saib o'r, or crys na, pwysau crys na. A byddwn ni'n hoffi weld Dan Edwards, ond Sheedy, wel, un gêm fi'n credu sy'n mynd i dylanwadu a os mae Sheedy yn cael ei ddewis, a gêm na'r erbyn y Glasgow lle, wel, oedd triplo ti wedi rhedeg trwyddo fe cwpl o weithiau, rhaid i mi, rhaid i ni fod yn onest, a fi'n credu ni wedi clywed be mae Gatland wedi sôn am, mae fe moyn deg sy'n fwy ffisegol, sydd yn gallu rhedeg at y linell a hefyd taclo ar y linell fel oedd Dan Biggar yn neud. Falle ddim Sheedy yw'r boi ar gyfer hynny. Yes, dim be amdano ti? Fi moyn gweld Thomas yn y crys duddeg, ond fi ddim siŵr bydd Gatland yn neud e, herwydd fi jyst moyn, falle, y double playmaker yna, so, a ma fe, ma fe, so, just gweld sut mae fe'n mynd. Ond, fi dy Anscombe, mae dy fi Thomas, er fi moyn fe fel duddeg, a fi credu y trydydd un yw Ioan Lloyd. So, yeah, fi credu bydd y saib yn dod i Sam Costello. Fi credu y blwyddyn diwetha mae fe jyst i gael elfen o anafiadau a jyst ddim llawer o hyder pryd mae fe'n chwarae. A fi credu mae fe wedi effeithio fe'n gymaint a so, felly ddim fe sydd ar bai. Mae fe just y cycle na o just fod mewn carfannau. Fi credu fe wedi dod nôl i Scarlets tua Nadolig, a wrth gwrs y gêm yn erbyn y Dreigiau blwyddyn diwetha, wel, dechrau blwyddyn yma, fe nath e miso'r cic yn hwyr, a wedyn mae fe'n mynd mewn i'r Chwe Gwlad. So mae llawer o pwysau arno fo yn y gêm yn erbyn yr Alban. So fi credu gobeithio mae Gatland roi e y mis bant, a so fi credu bydd Ioan Lloyd yn mynd mewn. Fi credu mae fe dal yn rhy gynnar i rhywun fel Dan Edwards, er mae wedi dechrau'n tymor dda. Fi credu mae fe just, fi credu bydd, os mae fe'n mynd mewn haf nesa, pryd mae'r Llewod ymlaen, bydd llai o bwysau iddo fe camu lan. So gobeithio mae fe cael yr amser yna i dal datblygu yn y gêm ranbarthol dy'r Gweilch a wedyn mynd mewn yn y haf smo, a gweld sut mae fe fel yn y camp yna yn y haf. Ie, yeah, bydd hwnna'n diddorol actually, ond, wel, gewn ni weld sawl o degs Cymru eiff i'r Llewod, falle fydd yr un cwestiwn ni ddal i fod. So ni'n mlaen i ganolwyr, yn sydyn Iestyn, na i dod i tîm gyntaf, pwy yw dy ganolwyr ydy? Mae fe'n eitha anodd oherwydd ni really moyn gweld Thomas mewn na. Fi just... Mae ma, ma, ma carfan fi yn felly bach yn gwahanol i carfan fi mynd i gweld Gatland pigo. So, wff, ma fe'n eitha anodd. Mae 'da ti rhywun fel Eddie James sydd wedi dechrau'r tymor dda. A felly mae cyfle iddo fe mynd mewn. Yr un am... Fi di anghofio rhywun fan hyn. Fi'n siŵr fi di anghofio rhywun. Mae 'da ti rhywun fel Max Llewellyn o... So fi 'da fe mewn fel ail opsiwn. A mae rhywun yn mynd mas o'r pen ar y foment. Mae 'da fi bach o mental block 'da'r crys rhif 12. Ie, yeah, anyway, so fi wedi dewis, well, mae Ben Thomas 'da fi fel 20, er bod beth yn mynd i ddigwydd, dwi'n ei weld yn digwydd, Eddie James 'da fi, Owen Watkin, a wedyn fi hefyd i dewis fel canolwyr, Aneurin Owen, a Johnny Williams, achos fi'n credu, er bod fe'n lleware ddim yn ei ffydd fy 12 fe, mae'n edrych fel chwaraewr sydd wedi cael ail fywyd dros yr haf. Fi ddim wedi mynd am Max Llewellyn, achos o dwi'n iawn i feddwl bod wedi chwarae lot ar yr asgell, fwy ar yr asgell na yn y canol i Gaerloyw, neu dwi jyst i games fi wedi digwydd gweld. Fi'n credu jyst un game yn erbyn Sale oh. mas yr asgell. Dangos faint o game yn Lloegr fi wedi bod yn gwylio leni, de. O'n i ddim ond i gweld yr uchafbwyntiau gêm na, ni'n meddwl, oh, mae di newid safle, ond fi credu mae di One off oedd e, reit, oce. Yn y canol. Ie, yeah, mae 'da fi 4 ar y 5. Well, actually, mae 'da fi Grady mewn na fel canolwr. 'Da fi'n asgell. Wel, ti'n gwybod be, Carwyn, byddwn ni'n hoffi weud bod 'da fi fe yn yr asgell, ond be fi'n gweld sy'n mynd i ddigwydd yw fe'n whare rhif crys 12. So, there we go. Move on. Mae 'da fi Grady fel 30, so yeah, experiment. So, yeah. Beth sy'n digwydd. Falle yn amddiffynnol bydd falle mynd yn anghywir. So mae ma Watkin mynd mewn fel y, y safe pair of hands na, fel, fel ail, ail gyfle. Ie, yeah, yr un falle ni heb enwi Tompkins, mae wedi bod yn wario reolaidd i'r Saracens, ond i fi, os ti'n mynd i ware Tompkins, mae'n ffordd gwbl wahanol o ware. Mae pawb yn disgwyl, wel, er, falle mae Carwyn di sôn, mae fe, a Iestyn di sôn, maen nhw'n moyn gweld y second playmaker na, sa'n credu bod ni'n mynd i weld e. Felly, fy marn i, pam chi'n mynd i bigo Tompkins os chi ddim moyn ware yn y ffordd na? So... Fi'n credu bod dewis Tompkins nawr yn gam yn ôl hefyd. Fi'n fi teimlo fel bod ni wedi symud mlaen wrtho fe. Dim yn wych, ond ni wedi symud mlaen. Ie, yeah, wel, chwarae teg, y boys hyn, o'n i bron wedi gweud o'n Eirin Owen, fi'n credu bod e'n dechrau'r flwyddyn dda, ond yr un peth o'n i'n mynd i weud yn Tompkins, mae fe'n bach o second playmaker mewn ffordd yn Eirin. Johnny, mae fe wedi dechrau'r flwyddyn dda. Mae 'da fi Eddie James, mae 'da fi Watkin, wrth gwrs. Yeah, Max Llewellyn sydd 'da fi. Iestyn, so mae 'da ti James, Llewellyn, Grady, Watkin, unrhyw un arall ti'n moyn taflu mewn na? Falle, o, o, go on then. Max Page, Bolter. Just i gweld sut mae fe'n mynd yn... Um, yn fi ddim credu bydd... Oh, mae'n mynd i fod yn anodd i gweld os bydd e'n cael cap, so falle just mewn yn y carfan ymarfer fi'n meddwl. Fi'n credu beth sy'n mynd yn erbyn Max Page falle yw'r gwrthwynebwyr yn Fiji a De Affrica a Australia i ryw raddau. So fe'n wario 13, bydden ni'n pryderu bydde'r floodgates yn agor. A dim byd i erbyn e, just bod yn barod. Big voice hefyd, ti'n meddwl. Yn fy marn i, byddwn ni'n licio gweld Max Page neu, os oedd e'n ffit, Joe Roberts mewn am rhywun wahanol. Yeah. Pob un fi wedi enwi, heblaw falle Watkin, maen nhw'n big voice. Dyna, dyna be yw nhw. Er bo mae ma rhywbeth, mae cyflymder da Grady, mae subtlety da Eddie James, a mae'r ongle da Matt Llewellyn, a mae Johnny Williams da weithiau brilliant, weithiau warthus. Ond mae 'da ti, mae 'da ti gwahaniaeth bach, ond dim llawer rhwng y tri nhw, tra bo rhywun da Max Page a Joe Roberts gwbl wahanol. Tri ôl, wel, Carwyn, na i ddechrau 'da ti, mae'r un enw wrth gwrs, Mason Grady, rwy'n disgwyl, a wedyn y bois eraill, gewn ni weld pwy, pwy, pwy sydd ti'n dewis, oherwydd mae cwpl o'n nhw'n eitha sicr, a wedyn mae, ma bum fight am yr un diweth, wel, un neu ddau ola, fi'n credu. So fi wedi dewis 5 i gyfer y triol. So fi wedi dewis Ioan Lloyd fel cefnwr. Dim o fi moyn, ond o'n i'n stryglan am enw gwell o enw Crys 50. Ydy ti 5 maswr yn y dygarfod ni? Dyna gyd fi'n mynd i weud. Achos ni'n joio cico. Iwan, Iwan, Cymru yn erbyn Lloegr yn ôl yn y be oedd e, 1970 be, Keith Jarrett a pawb arall yn ware. Mae angen i ennill. Os mae cico y ffordd i wneud ni, let's go with it. So, Ioan Lloyd, Cam Winnett. Wedyn, Dyer, Grady, a pwy fi'n credu sy'n haeddu bod na, a fydd yna fi'n mynd gwybod, Ryan Conbeer. O, na. Knows his way to the try line. Knows his way to the try line. Na, na, dim cwestiwn o fi di haeddu fe, ond oedd e'n haeddu fe 2 flynedd yn ôl. Fi credu mae Conbeer yn dy anodd eitha gas. O, dwi e? Gweld y gêm, oedd e wedi mynd bant yr ryw 2 funud ar ôl a fe ddim wedi edrych yn dda. Oedd e wedi mynd lawr cyn y gwych di sgori cais na tua'r diwedd y gêm, so... A mae fe ddim, fe ddim credu mae fe'n y carfan ar y penwythnos chwaith i mynd i Ulster, so... Yeah. Gai think, to de. Bear with. Yes, sir. Er dwi wedi cael dechrau ddau tymor, fi, fi, just, fi ddim yn gweld e'n mynd mewn, so... Ma, ma fe, ond, sorry, y pwynt o'n i'n mynd i weud oedd, ma, fel rhywun fel Nicky Smith ma fe, a Morgan Morris, yeah. Mae fe wedi bod yn ware'n dda iawn, a ddim wedi bod yn y garfan o'r blaen, felly... O'n i'n wedi dewis Nicky Smith fel esgellwr fyna. Un ffordd o gael yn mynd i'r garfan, chwarae'r asgell. Go on, yes. Mae 'da fi Winnett. Fi'n credu bydd Lloyd falle, bydd rhywun ar y fainc sydd falle gallu cyfro llawer o safleoedd. Fi ddim siŵr beth yw'r newyddion 'da Liam Williams. Oeddi e mewn neu mas am y hydre? Yn ôl podlediad sa'n mynd i enwi, mae fe'n gallu bod yn rhan o'r garfan. Mae fe'n aros yng Nghymru ar gyfer ei blentyn cael ei eni. Felly, llongyfarchiadau fe gyntaf oll, ond ie, fi'n credu bod mae fe'n dilys i ware. Ie, yeah, so Liam Williams, Cam Winnett fel crys rhif 15, hwnna. Fi just mae'n double check o'n na gyd, fi ddim wedi darllen unrhyw beth, so ni ddim gofio os y falle anaf neu rhywbeth i dod lan. Wel, of course, mae dim Josh Adams am yr ail gamp yn olynol, herwydd mae 'da fe anaf, so mae 'da ti rhywun fel Rio Dyer sy'n mynd i mewn na. Pwy arall fi? Fi ddim gofio pwy sy'n chwarae ar asgell nawr. Mae Giles jyst i dod nôl o anafiadau, so mae fe ddim mewn na. Tom Rogers ddim yn gwneud digon i ennill call-up nôl lan, fi'n mynd credu. O'n i wedi siarad â rhywun ddo, rhywun wedi dweud Blair Murray, ond falle rhy gynnar. Ond Fi Blair Murray. Mae 'da fi fe. Na esbonio mewn bach, ond fi'n credu. Fi dwy yn y crys rhif 15, ond fi wedi ngofio asgellwyr. Pwy arall sy'n yna? So, ni'n bring o ddewisiadau, so ti'n edrych ar fel Luke Morgan, os bod yn ffit? Hathaway, wrth gwrs. Hathaway, ie. Ie, na un. Mae'r tri cefnwr, de. So, mae 'da fi pump maswr, mae 'da chi tri cefnwr. A so ni'n cico gormod? Mae 'da fi, mae fi mynd yn blank. Sdim lot o ddewis. Mae Steph mas, mae Lewis mas, mae Cabango mas, mae well, falle Combi mas, fel ti'n sôn. Mae Ie, mae'n Regan Grace, da, ie, mae'n Regan Grace mas da anaf ydw e. So mae fe ddim gallu dod nôl mewn ar ôl y penderfyniad yn y haf. Grace, ie. Yeah. Pwy arall o'n i'n mynd i enwi? O'n i'n mynd i enwi Ashton Hewitt, os ni'n mynd nôl 5 mlynedd. Mae Giles jyst i dod nôl o anaf. So, falle ddim. Mae 'da fi dim ond pedwar. Max Page ar yr asgell? Wel, mae 'da fi dim ond pedwar sydd i fi, da Grady falle yn edrych ar ôl yr asgell bach. Ond fi wedi mynd am Liam, Rio, Blair Murray a Cam Winnett. O, o, mae fe ddim wedi chwarae llawer. Jacob Beetham falle rhywle. O, na, fi'n gyrru. Sa'n siŵr bod fe'n nôl. To. Mae hwnna'n anffodus. Ie, so opsiwn. Just, hyd yn oed os falle rhoi Liam Williams ar asgell, just opsiwn o cael rhywun arall mewn y carfan sy'n gallu chwarae cwpl o safleoedd. Ie, yeah, fi wedi mynd am Blair Murray, un reswm bod fe'n chwarae llawer o safleoedd, ond hefyd, mae fe'n dda iawn yn yr awyr, a mae wedi dangos bod e'n dda yn amddiffynnol. Felly, o'n i fel, "Well, there we go, two boxes ticked. Gatland, helo, ti'n moyn hwnna?" Mae fe, to, a ma fe wedi hedfan mewn o Seland Newydd, mae fe'n dilys i wario dros Gymru, wrth gwrs mae fe'n mynd i gael gap, fi'n credu, yn fy marn i. Fi, yr un arall falle geiff gyfle yn y garfan yw Tom Rogers, er fi bach yn cytuno 'da Carwyn, mae fe wedi bod yn rhan o'r garfan sawl gwaith a i fi mor belled, dyw e ddim wedi cico mlaen. Yn rhannol, rhaid i fi weud, fi'n credu bod hwnna'n rhan o y sefyllfa mae fe ware, o mae fe moyn ware fel cefnwr, safle gorau fe yw'r gefnwr, ond oherwydd prinder asgellwyr y Scarlets, yn enwedig ar y foment, y dau mas 'da anafiadau hir dymor, maen nhw'n gorfod slotio mewn ar yr asgell pob ail wythnos. A fi'n disgwyl, os mae un anaf arall yn y tri ôl, yn enwedig ar asgellwyr, bydd Ioan Nicholas yn slotio mewn ar yr asgell. A wedyn os mae fe'n cael anaf, bydd Matt Page yn slotio mewn ar yr asgell. Dyna shwt mae'r Scarlets yn mynd. Maen nhw'n slotio'r cefnir mewn fel asgwll, gwir, pob wythnos. Ond, Boots 'da fi rhag ofn bod nhw'n desperate. Ar asgell? Wel, pam lai? Ti a Nicky, fe? Ie, yeah, pam lai? Yeah, so fi'n fi teimlo'n flin dros fe, ond ar y foment, sa'n cweit gweld bod wedi gwneud digon i haeddu le fe. So, ie, yeah, mae dwi just pedwar. Bydd falle prinder, ond Dim ond 3 gêm fi'n credu falle ni'n gallu cwmpo 'da fe, wedyn galw un lan os mae angen. Hathaway falle yw'r un sy'n piso mas i fi. Mae fe ddim 'di ware lot, mae fe 'di cael anaf a jyst i ôl. Yeah, unrhyw un arall, mae'n ychwanegu unrhyw enwau arall, Carwyn, unrhyw un ti dod at dy feddwl di? Na, fi'n credu... O'n i'n gwybod bod fel lot o anafiadau bod ni'n stryglan. O'n i'n sylweddoli faint byddwn ni'n stryglan, felly mae'n ambell i safle i gael digon o enwau sy'n ddigon da i chwarae'n rhyngwladol, yn hytrach na bod ni jyst angen llenwi'r crys. Mae'n mynd i fod, mae'n, wel, yn amlwg mae'n mynd i fod yn galed, dyw rygbi Nghymru mewn wych, ond fi'n credu bod y perfformiadau ni mae'n gwerth y tîm, yn dweud, pwy bynnag mae Gatland rhoi mas, maen nhw'n cael y rhyddid i chwarae, bod nhw'n dangos bach o ffeit. Fi'n credu, na gyd sy'n eisiau lot o gefnogwyr yng Nghymru nawr, yw bod y chwaraewyr ma'n dangos ffeit a bod nhw'n mynd amdani. A wedyn, ie, yeah, gobeithio am ddwy fuddugoliaeth a colli i Fiji. Ni ddim yn ei guro De Affrica. Na, sy'n gobeithio ni. Like, fi mor Fi yw, i ddweud dau fuddugoliaeth i'r gobaith gorau, a, t'mo, a perfformiad gwell na'r haf yn erbyn De Affrica, Iestyn, i fe hwnna yw'r gobaith gorau sydd 'da ni? Ie, yeah, falle just, just un, herwydd, so, mae fe'n ma fe dros flwyddyn since tro diwetha mae Cymru wedi ennill gêm, gêm rhyngwladol, a edrych, edrych arno fe fel fod na, mae fe'n mae fe bach o sioc, ond os mae'n gallu ennill un, a falle gwthio De Affrica, falle mwy well na oedd nhw yn y haf, a gobeithio cael un dros Australia ar ôl, ar ôl y gemau haf na hefyd. So, fi credu falle un, ond os oedd doi, bydde'n um, bydden, bydden oce. Okay. Ie. Yeah. Os ydy croesi, pob lwc i bawb sy'n gobeithio, os maen nhw'n gwrando, sy'n cael ei bod nhw, ond os maen nhw'n gwrando, pob lwc i chi gyd, os chi'n aros am alwad lan i garfan Cymru, ni'n gobeithio. Newn ni orffen drwy sôn am Super Rugby Cymru, fel yr arfer, oedd gêm yn mynd mlaen wrth i ni wneud y pod yma, gêm Llanymddyfri yn erbyn Abertawe, a yn anffodus, oedd Abertawe ynddi hanner amser, fi'n credu oedd e'n 21 bwynt i 30, ond ail hanner grymus iawn i Lanymddyfri, enillon nhw 42 bwynt i 30. 6 pwynt. 6 pwynt yn union, da iawn Carwyn. Matt Star fyna. Ond ie, yeah, you know, os chi'n edrych nôl ar y gêm, oedd un foment lle nes i syfrdanu. Os chi'n gwylio nôl, bydd chi'n sylwi fel ar podlediad, oedd Carwyn yn neud pwynt, a nes i edrych yn syn ar fy ffôn i. Oedd un o'r ciciau gweitha fi oedd wedi gweld trwy'r chwith box kick di mynd mas. Fi wedi bod 10 llath oddi ar y cas sydd ar ei phen. Ond ie, yeah, be chi'n disgwyl, efe Llanymddyfri ar ôl y blip na, maen nhw'n nôl, maen nhw'n nôl siwr maen nhw'n mynd, a Abertawe mae fe'n edrych fel mae fe'n mynd i fod yn flwyddyn eitha anodd i'r bois. Yn Gwyn, yn nôl ein rhagdybiaethau ni, ma, ma, dim angen sôn am hwn o gwbl. So ie, yeah, symud ymlaen. Na, fi wedi mynd yn bellach oddi ar y blaen. Fi nawr da 8 pwynt, Carwyn da 10 pwynt a Iestyn da 11 pwynt ar y brig. Wrth i ni edrych yn gyflym ar penwythnos yma, Iestyn yn dechrau dy ti gemau sydd arno penwythnos yma yn Super Rugby Cymru. Mae dyn ni Pen-y-bont gatre i ei Glyn Ebwy, Caerdydd yn gatre i Aberafon, Pont-y-pŵl gatre i Casnewydd a RGC gatre i Cwins Caerfyrddin. Y gêm gyntaf na'n anodd, Pen-y-bont yn erbyn Glyn Ebwy, a ffordd mae Pen-y-bont yn wario. Ie, mae cwpl o gemau anodd na. Caerdydd i ennill yn erbyn Aberafan, fi'n meddwl, i ddechrau bant. RGC yn ennill yn erbyn Quins. Ww. O, mae, mae Pen y Bont wedi nawr dihun o lan rhyw fath, a mae, mae tîm cryf dyn nhw. Wedi ddim. Buddugoliaeth gan bwynt yn wythnos diwetha yn erbyn Aberafan ffwrdd o gatre, buddugoliaeth dda iawn. Glyn Ebwy ennill oddi gatre, a beth yw'r gêm arall? Pwla yn erbyn Casnewydd. Casnewydd, ie. Lle mae'r gêm yn Pwla. Pwler, Pwler adre. Ww, um, um, Pwle, fuddugoliaeth gatre. Bach o, bach o sioc. Reit. Fel bod fi'n gallu dod nôl i hwn. Uh-oh. A fi wedi bod ni mewn wythnos, be yw e, wythnos 5 neu 6, fi yn barod yn mynd yn Hail Marys. Na, ddim cweit. Fi'n mynd i fynd, fi'n cytuno RGC y Caerdydd, a fi'n mynd i fynd y gwrthwyneb i ti, Iestyn, a fi'n mynd i weud Pen y Bont yn fuddugol gytre yn erbyn Glyn Ebwy, a fi'n mynd i fynd am Gasnewydd bant yn Pwla. Carwyn? Wel, fi wedi baco Pen y Bont bob wythnos hyd yn hyn, so fi'n tymlo fel dylsen ni baco nhw unwaith to. Fi'n gweud bod nhw'n mynd i guro Glyn Ebwy. Fi'n credu bod Gaerdydd yn mynd i fod rhy gryf i Aberafan, a dwi'n credu fod RGC yn mynd i fod rhy gryf i Gyfyrddin. Mae'r Cwins i'w weld yn gwneud yn wych gytre a wneud dim byd oddi cartre. Wedyn fi'n gweld y patrwm yna'n parhau. Y gêm fawr, oh, I one-off blip oedd Casnewydd, neu ydy yn dechrau bach o rut iddyn nhw. Fi'n credu bod Pontypool yn mynd i ennill. Fi, fi, yeah, gêm uffernol achos y tywydd, ond ie, yeah, Pooler yn neud y job a'r local faithfuls yn mynd yn wyllt yn yr eisteddle. Allwn mynd ymlaen, allwn ni fod syth nôl mewn iddo fe, reit tu ôl i Estyn gan bwynt, neu allwn ni fod yn hyd yn oed bellach tu ôl. Wnawn ni ddim sôn am yr ail bosibilrwydd, ond wel, pob lwc i bob tîmoedd Super Rugby Cymru. Penwythnos 'ma hefyd, wrth gwrs, gemau rhanbarthol, wnawn ni sôn am nhw'n gyflym. Mae pob un o'r ranbarthau wrth gwrs yn ware. Scarlets gytre yn erbyn Bulls a Gweilch i ffwrdd yn Ulster ar nos Wener. Tîm ifanc slash, wel, gwahanol, you ni weud, sydd ar Gweilch. Mae Lewis Lloyd yn ware fel rhif 6, bachwr i'r Gweilch. Iestyn, mae fe'n mynd i fod yn anodd unrhyw math yn Ulster yn diwe, ond be am Scarlets gartre yn y Bulls, ti'n credu maen nhw'n gallu cael y buddugoliaeth yna, parhau ar y rediad yma o un fuddugoliaeth yn neud e'n ddoe? Fi'n credu mae tîm o Bulls falle ddim yn gryf o be ni wedi gweld wythnos diwetha, ond mae siwt dyfnder dy tîm oedd o De Affrica. Fi'n credu Toby Wyth wedi dweud fod oedd 62 o chwaraewyr dy'r Bulls. Of course, ma nhw ddim i gyd draw. Fi'n credu mae carfan o 29 dyn nhw. Ond mae dyfnder gemau gatre dyn nhw yn siwt gymaint i gymharu â'r tîm oedd o Gymru. So er maen nhw wedi gwneud cwpl o newidiadau, mae dal tîm cryf na. Fi'n credu mae Hanna yn chwarae fel 8, mae a chwaraewyr fel yna. So mae fyny i fod yn anodd i Scarlets wedig lan, lan dyr, yn y pac. So fi'n credu bydd Bulls just yn ennill. Ond fi'n credu bydd yn gêm agos ble mae Scarlets yn herio'r tîm o De Affrica. A fi'n credu mynd i fod yn noson hir i'r Gweilch. Mae anafiadau wedi dod mewn, mae rai chwaraewyr wedi cael ei orffwys yn barod. Mae rhywun fel Dewi Lake, Jack Morgan, Adam Beard. Yeah, mae llwyth newidiadau dyn nhw. Er mae Kieran Giles nôl, er mae Owen Williams nôl, mae jyst yn fod yn cam rhy bell lan yn Belfast, yn wedig rhywun fel Stuart McCloskey'n dod nôl yn y crys rhif 12 i Ulster. So, fi'n credu fydd y gêm Bulls Scarlets yn agos, ond falle noson hir i'r Gweilch. Ie, yeah, pob lwc i Owen Williams yn dod yn wisgo rhif 12 am un o'r gemau gyntaf dros y Gweilch, a mae fe'n wynebu Stuart McCloskey. Carwyn yn gyflym yn biti Dreigiau gytre yn erbyn Benetton, falle gobaith gorau un o'r ranbarthau Cymru penwythnos ma am fuddugoliaeth, yn enwedig o feddwl bod Caerdydd bant yn Caeredin, am fi'n credu bod nhw wedi gyhoeddi bod nhw'n mynd i orffwys ambell i chwaraewr hefyd. Odi, mae'n ma twmlo fel bod y ddwy ranbarth oddi cartre wedi penderfynu bod hon yn weekend, maen nhw'n fodlon colli, sydd ddigon teg, mae'n carfanu ni'n fach fel ni wedi sôn yn barod. O ran y Dreigiau, odi, nhw sydd â'r cyfle gorau yn sicr. Mae Benetton yn dechrau dangos bach o ddiddordeb unwaith to, ond mae digon gyda'r Dreigiau i ennill, mae jyst angen i nhw gredu ni, a bod nhw'n ddim yn rhoi'r ffidil yn y to ar y cwarter awr i fynd a'n panic. Ond mae digon o brofiad na, mae digon o match winners na. Just byddwch yn y gêm am 80 munud a cerwch i'r cornel. Fe newch chi sgoro o driving line out. Dwi'n addo i chi. A fi'n credu bod nhw'n neud i, fi'n credu bod nhw'n neud i. Ie, yeah, buddugoliaeth y Dreigiau, pam lai? Mae rhywun o Dreigiau moyn clipo hwnna lan a rhoi e fel, uh, fel inspirational video i'r boys cyn y gêm. Falle bydd Dai Flanagan moyn neud e. Yn sicr, pob lwc i, i nhw wrth gwrs. Um, Wel, dyna ni. Ni wedi clywed carfannau, wel, carfannau Gatland-esque, Carwyn, Iestyn a Carwyn. Ond gewn ni weld pwy sy'n cael ei ddewis, a ni wedi clywed be yw'r barn ni am garfannau. Gewn ni glywed y carfan i llun, bydd ni'n pigo tîmoedd ni ar gyfer y gêm cyntaf yn erbyn Fiji yn y man. Ond ie, yeah, am y tro, cofiwch i ddilyn ni ar gyfer y gymdeithasol, a, a os chi moyn gwylio ni, sa'n gwybod pam, ond os chi moyn gwylio ni, a gwylio gwynebau ni fel gwyneb fi a Carwyn pryd nath Iestyn gweud bod Dewi Lake oedd y gapten, gwyliwch ni ar YouTube. Ond am y tro, diolch yn fawr iawn i chi a diolch i'r boys fyd. Ta-ra!